Nyob zoo ntawm no xov tooj cua luam Hmoob khuam xiam xeev. Ntawm no yog xov tooj cua luam Hmoob, lus Nplog ub tsis yog, lus pov thawj tsis yog, lus Hmoob. Ntawm no uas ib hnub muaj xya zaus, xya zaus, xya zaus ntxov, xya sij txog rau sij nrab, tsaus ntuj rau sij txog tsib sij nrab. Kuv tsis tau qhia kuv lub npe rau peb sawv daws, yog li no kuv yuav los thov qhia kuv lub npe. Kuv lub npe hu tias Dov Tawm Khauj, mus qhov twg los mag khauj tas li xwb. Ho tus no lub npe ces yog Dov Tawm Qw, mus qhov twg los mag qw ntau tas li xwb. Ces wb thiaj li muab tis lub npe li no. Ces kuv yuav los piav txog peb zaj xov xwm rau peb mloog. Ces zaj xov xwm no yog muaj ib pab nyuam nam hias tus no niam thiab txiv lus, niam thiab txiv thiaj li, lawv thiaj li tau mus haus npias tsis yog, haus cawv daj, cawv daj, cawv daj zoo ua tsi os, cawv daj mas tej zaum zoo tshuaj los neeg ua tsi os, tej zaum zoo khaus cawv os, zoo, xav zoo, tsis zoo dab tsi, yog khaus cawv xwb los. Ces muaj ib tug lub npe hu tias Koob, nws tau mus haus cawv, xyov cov nam hias qhia nws haus cawv muaj kev tshawv leej li. Ces uas nws qaug qaug cawv mas nws yuav xaj luv li tsis yog, nws mus kev lawm pem lawm nrad lawm xwb. Ces zaj xov xwm thib ob ces yog uas lub koob pob uas nyob ntawm no, nag hmo peb muab qhib ua li dab tsi los tsis tawg li. Nag hmo peb rub txoj xaim xaim ntawm no, ces fais fab tseem plev peb tes thiab, mas peb chim kawg nkaus li. Tej zaum lub no yog lub las pus, tsis tau txoj xaim ua cas. Txog ntawd ces yog xov xwm thib peb ces yog uas rab phom uas tua neeg uas ntawm no peb coj mus sib tua tiam sis mas tua mas muaj zoo tshaj plaws cov neeg tuag du lug xwb. Tiam sis peb tua tas mas peb tseem mag, peb tua cov kab ntsig tsaug peb cov mos txwv rov qab los txog peb tag thiab. Txha ua nws peb ua pob kab ntsig tas li. Ces kuv tus tij laug cia li ua xua kiag lawm. Ua xua ces tsis thov tshuaj niam thiab txiv no. Ntshai tsam niam thiab txiv cem, ces thiaj li pais khawb av daj coj los pleev los vim tias peb yog hom Hmoob paub tshuaj thiab los. Ces nyob zoo zaus peb mam sib ntsib dua thiab pab kuv like kuv share rau thiab tiv tas thiab kom wb zoo laib nyiaj saib thiab. Ces li ntawd xwb, txhob tseem maj hais ib nqe lus rau thiab neb txhob pub uas lawv tau paub hais tias wb mag phom tua tsam ib ntsis wb ob tug hluas nkauj tsis kam ua las mus nrog wb lawm li ntawd xwb. Li ntawd, lwm zaus mam li rov qab sib ntsib sib pom dua. Li no xwb, pab kuv like li no rau thiab. Ces npaiv npais, pab nyuam lub liab rau mus thiab. Lub liab yog dab tsi? Lub liab lub tiv tas na. Los, ces li ntawd xwb os.